mtiri wa kawaida. Usiku wa leo nuriko utsaha urijimlise za ware para pvanu kwezi. Ewa, unu mkontsi ya madelu hamba wa dharura, raparana pvanu, ha suala lalaia, baada rionana pvanu harumwa mkontsi wa kawaida, wapvira pvanu leo ntsu ya raru, ntsu ya nne, raonana pvanu, rarenga ze résolution zahe le bundjilio ilo rakanalo, rifanya courrier, ritekelezeza madhwamana, ma autorité wahatru, notamment le ministre de l'Éducation nationale, haumdjuliza ze résolution e mafundi warenga baada le bundjilio lahisa. Halafu rilawa yapvo siku yo, wakati wo, wakati wo ulawa yapvo, randiso pveha ze copie zahe e courrier rapvesheya waziri, hondziani, tsiparisa téléphone, tsirenge, hamba mimi waziri waho msomo. Akadja hamba waziri waho msomo, mi waziri. Saba waziri waho msomo, kadja timizi, sha tswandisa urongowa uka, pvale barua mwaipveha ila, mtria arrêt immédiat de travail, yapvo msa mwa abandonner poste zahanyu, no mahala naka, ndjaka mahala ya uka, nishinde ni répondre ze besoin zahe izo, hau ya ushinda nimwambie izo, nafikira uka, tsika mahala hudzio. Tsimwambia ndo ka pvanu nilio, tsimwambia monsieur le ministre pvanu nilio, ngi mahala ikao, tsina udjua narongowa ka tsika mahala hafidju, tsika ufanya ze courses zahangu ndziani, sababu ngama hiyo, ngapvo wandru wendji, yapvo kena ka approprié ni ohujibu, fatsizo huishia, ntsina huelewa ndo izo wandzo nambie, djo ka ndjema, mana si syndicat, ndo wapveha, sha iyo tsi dzina lahangu, uripare, udje rindjie harumwa mahadisi, ulawana ne barua raipveha iyo, sha kadja na renga en compte, ha continuer, handiso rongowa, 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 haku wonesa uka, toujours, ngwandzo yaeleze zila mimi nandzi harumwa ye, zila syndicat wandzi harumwa ye barua, hondziani, futsono ka kedjaka kawaida, harumwa courrier ikao yo administratif, yafanyiwa ni institution, hama nde syndicat wa mafundi wa université, wapveshe waziri wahao concerné, ne madhwamana wontsi pia, halafu mndru yado djibulwa hondziani ha téléphone, tsona make djaka kawaida, tsikandze nimraisonne, nimwambie uka, yo tsi nde kawaida na kaulinda, kaulinda kariparwa, si syndicat ridjiri ambilwe ze ndrongoo zinu pvo rafanya ze ndrongoo izo, adaripara, halafu ze ndrongoo zambisha apvo, zika na mahiyo mbapvi, sha kapvadjaka utsovu adabu, wari apvo, sha zikana za mahiyo mbapvi, halafu tsono kaya, hazirenge nayi, tsona mapvala hazirenge nayi, eze ndrongoo, pvangu ndjaelewa. Mimi ze kalima lanivuriza tsamba ukaya, e courrier iyo riifanya hele kungumanyo lahatru, ngarasumeo ezo ndrongoo randzi hayapvo. Apvo ndjo tsaha wadjau nyinyi pvanu mwasume zahanyu. Iyo tsendjeza. Mbapvi iyo nde mbapvi ngo naendjeza wakati nakaushinda. Ntsudjua hawa haishia, ntsudjua kadjaishia. Sha iyo mimi tsiamba, apvo ngamrudi tsena niambe, uka iyo tsiamba, ka sisi rafanye barua iyo ngarasumeo izo randziha, apvo ridjo tsaha pvao, waelewa, wasume ezahao. Halafu itsongeza tsifikiri sha, havuriza mndano ngo yaka mdziro haku, wedi yantambisha sha tsi ndazini. Umndru ngo indi, duka, tsamba ministre, pvanda ngo siku rahantsiwa, karidja paro onana nawe. Sisi wasi, nde radjuha radja rakautsaha uridjuwe kapvahantsiwa biro ya nyumeni ya syndicat. Si nde radjipveha, dja ridjiprésenter. Halafu, baada apvo, ze ndrongoo zahatru, kazidja ziya, au kazidja lekelea hwenda ndro. Rifanya mabundjilio ya extraordinaire, rilawana na ndrongoo zindji apvo, ridja tsifanya point de presse, mimi. Pvo nafanya point de presse iyo, tsikaulinda kanga pvadjo roha. Ndrongoo, hauni parwa ndje, wapviri ntsu mbili, ndraru, ndjaisha tamri, ndrongoo hata ntsu nne, hata idjo nda pvaha. Halafu tsika, sha mimi ndjadjo kantsi ndo ishiliya wandru, des gens de la rue. Hayi. Warongowao. Ani ila nde yanishoke mbapvi. Ani mafundi wa université, ce sont des gens de la rue. Comme des enfants de la rue. Elewa. Donc, intambisha mbapvi ndrongoo ila, ila nde yanitsongeza ikalima iyo. Sha tsi nde za handani, yakahamba, zaka ibukure djao. Yo kedja ntambisha. Sha yantambisha nde uka les gens de la rue, warongowao ndziani ndo wadjibu. Au ndo wapara. Donc, tsika obligé nipare wanama, niwambie uka, shitswa shangu ngashino zao, aka ndjaelewa heli waziri yanidjibu, harumwa courrier, tsiwaeleze zindrongoo pia, wamba ina, wendji wanikonseiller amba kaya pvanu rifanye mwonano wa dharura, djeri hadisi le suala hili. Donc, yedi yakautsongeza leo riparane, rike rikentsi, rihadisi ze ndrongoo zinu, apvo mwono ka ngapvo sisi, sha ngapvo wananyasi walo Ndzuwani na Mwali, wakaudunga eze ndrongoo zinu, harumwa eze taratibu za communication zinu, mfanye. Bon, voilà, eze ndrongoo za, ya, tsongeza na mtila na. Apvo leo, riredjei nda pvala pvapvo, rihantsi ukaya, ngaridjo zila plateforme za revendication zahatru. Karitsuziya, wala yotsi mashangaza, sha, mana pvo karidjadjibulwa, karidjaona izo rakautsaha, si ritsaha ndrongoo karidjadjibulwa. Apvo rihantsi uka, ngaridjo rudi tsena randzihe, si karina ulemewa. Ngarandzihao, riandzihe ndro ze ndrongoo izo, ese, apvaha kazandziwa ngazo ka clair, wazelewe, rirudi tsena ripve. Iyo ngedjo ka sorte, apva ngaritsungo darapve, apva kana kamba arrêt de travail immédiat, apva ngaridjo rapve préavis de grève. Eka ze ndrongoo za ritsahawo yapvo, kazidja hundra majawabu, apvo izidjo dunga apvo, ngamdjuwao, pvapvo yoka grève, ikao yoka una muda. Izo ndeza habari ikao riziha hizo siku. Iho nde jawabu ya mnikani yonga uri mtuma ya ukana, apvadjula wa jawabu mwafaka par rapport ne heli ya mtraiteni. Ngamwamini wanu madhwamana, wanu kapvana mwanadamu tsufikiri, kapvana mwanadamu tsuredjei dingoni harumwa ndrongoo ya zifanya. Mi ngamwamini, ukaya, ze ndrongoo razitsaha, ngazidjo hundra jawabu. Mana pvanu zinu tsi ndrongoo za mndru na mndru. Sha zi ndrongoo za daula. Yele, le swala linu, apvo yakaurongowa, wo tsi mndru. Wo dhwamana mdzima, harumwa madhwamana wahe daula. Apvo mfikiri uka, hadjuliza wananya, bese, mami tsihundru information ya uka i courrier iwaswili hata présidence, iwaswili hata mahala, ba tsihundru téléphone ya mndru wa présidence, anipara amba ka, i courrier yahanyu iwaswili hunu, ngarendao mbio. Apvo ngamina, ami makini, ya uka ze ndrongoo rahamba, e waziri wahatru, haziwaswilisha, opvanu ya lazima, ziwaswilishiwa, zihundre jawabu. Aka katsi awe, aye tshekana kaushinda, yahundre jawabu yarinike. Aka ze ndrongoo ritsahao, miongoni mwa izo, ndo uka ngarandzo rilipvwa. Rifanya hazi rilipvwa. Yetsi ndo uka ulipvwa wandru. Yeka tsina finance. Yapvo nge lazima yadjulize ulipvwa wandru, ka wandru wanu wafanya hazi kwadjalipvwa, na pvo mi ndo shefu wahao, lazima nde, ha? Lazima wadjulize. Apvo ngaramini ka, rangu hafanya izo, yapvo hafikiri ka, narangalie madai ya wandru wanu. Yapvo ntsina harara, pvande wo, ngadjo udjibu. Vous êtes réunis aujourd'hui pour une assemblée extraordinaire. C'est quoi le thème débattu aujourd'hui ? Oui, ça c'est la suite d'une réunion, d'une assemblée générale ordinaire qui a eu lieu le 11 juin 2025, ici dans le même endroit. On a eu à discuter sur des revendications qui détruit un peu le quotidien et la vie des enseignants de l'Université des Comores. Donc, après le débat, les discussions qui ont été menées au sein de cette assemblée, on a eu à adresser un courrier montrant les revendications pour adresser aux autorités compétentes, notamment le ministre de l'Enseignement supérieur, de l'Éducation nationale, et toutes les chefs composantes pour informer de la décision prise ou des résolutions qui ont été prises lors de cette assemblée-là. Donc, après avoir adressé ce courrier, le courrier est parvenu au destinataire que je viens de citer, et le ministre concerné, qui est le ministre de l'Éducation nationale, a réagi, mais d'une manière verbale, en faisant un appel alors que j'étais sur le chemin, j'étais en route pour faire mes courses. J'ai reçu l'appel, essayant de m'expliquer la manière dont nous avons écrit le courrier. Et moi aussi, j'ai voulu aussi expliquer que l'endroit où je me trouve, je ne suis pas bien approprié pour répondre à votre appel, monsieur le ministre. Ce serait mieux de nous inviter en tant que syndicat pour venir, parce que le syndicat, c'est la collaboration, le syndicat, c'est le dialogue social. Donc nous, nous avons toujours cette initiative de pousser, d'inciter les autorités à réagir par rapport aux revendications. Alors, pour qu'ils puissent quand même nous rejoindre ou nous convoquer à venir s'asseoir sur table pour discuter nos revendications. Bon, ce n'était pas le cas, mais le cas qui a eu lieu, le ministre lui-même a réagi d'une manière que je ne sais pas comment je vais qualifier cette manière, mais ce n'est pas une manière efficace ou appréciable. Donc, au final, tout ce qui a été dit m'a poussé en tant que secrétaire général d'informer mes collègues de la réaction du ministre par rapport à notre courrier, et la majorité de ceux que j'ai informés m'ont dit de provoquer une assemblée extraordinaire pour discuter en ce qui concerne la réponse du ministre, verbale du ministre de l'Éducation nationale. C'est la raison pour laquelle nous nous sommes réunis aujourd'hui en extraordinaire pour examiner cette manière ou cette réaction du ministre de l'Éducation nationale, essayer de voir maintenant quels sont les moyens que nous disposons actuellement pour pouvoir faire face et continuer le combat. Donc aujourd'hui, nous avons discuté ça et à l'unanimité, nous avons décidé encore de restructurer le courrier. Mais cette fois-ci, on va faire un préavis, on va lancer un préavis de grève, conformément aux dispositions de la loi. Et puis après, on verra si ça va être répondu ou ça n'allait pas être satisfait. Mais la suite, comme vous le connaissez tous, c'est en cas de non-respect des revendications, il y a toujours une suite à faire. Donc ça, c'est une autre grève illimitée qui ne dira pas de date. Voilà en gros l'intérêt de notre rencontre aujourd'hui. Merci beaucoup. Je vous remercie.